Okay, so as Jeff said, this isn't just for generating these terrains. You can actually do other types of things with it. So let's take this terrain and basically do a very simple particle simulation on here, just to show how those two worlds can sort of interact with each other. 地形専用のツール、地形のツールですけど、地形だけじゃないということで、じゃあこれにどういったことできるか、さっきは RBD やりました。じゃあパーティクルやってみましょう。So imagine you wanted to create trees on this landscape. ここに木を生やしたいとします。You could go ahead and put down another one of these mask by feature nodes. で、またマスク by フィーチャーノードっていうのを用意して、select a certain part of your terrain with the mask. で、全体に生やしたいのでなければ、マスクとかからですね、その生やしたいところを選択するわけですね。Let's again, I don't know, let's do something like pick sort of these sides of the cliffs here. で、今、ちょうど、木を生やしたいところの、傾斜角などを設定してまして、Well, we could take that mask that we created and actually scatter points into those areas. で、今そこにですね、スキャッターとノードを追加してですね、マスクで指定したところにスキャッターをつなぐことによって、そのマスク上にポイントを散らすことができます。But you don't have to just use the mask. You could use any of the layers that we created along the way. で、今これ別にマスクというところを必ずしも使わなきゃいけないっていうわけではなくて、どのチャンネルを使ってもいいわけですね。So, for instance, I could pick the grass layer and then scatter bushes on the tops of objects. 例えば、グラスというレイヤーに対してこのスキャッターを使うとですね、それでまた別のタイプの植生を使うとか、そういったことをすることも可能です。And then you could add things like colors or other attributes so that you can identify them elsewhere. So, in this case, I'm just going to make the first group red and the second group green. で、今これ新しいグループというか、前に作ったグループで、赤い方が岩で、緑色の方が草になってるわけですね。And so you could very quickly build up an instancing system for putting rocks and trees and other small elements on your terrain. で、このポイントを元に、例えばコピーというポイントノードとかを使って岩の形状とかをですね、インスタンスしていくことが可能になります。But you could also use this as a source for something. So, for instance, let's say I wanted to create kind of an avalanche on part of my mountain here. で、今度、例えばこの山の一部から雪崩が起きるみたいな感じ。So, I can use that same node, the height field mask by feature. で、またさっきと同じ height field by feature というのを用意して、And I'm going to go ahead and pick the sides of my mountain because that's obviously where avalanches occur. で、できるだけ高いところだけを、選択しましてですね。今、傾斜角でできるだけ急なところを選択。But I probably don't want my avalanche happening down here, so I can also mask by height as well. で、これ、最初にスロープで選択した上で、今度はハイトでですね、高いところだけにマスクを設定するというふうに指定し直します。And then just let's go ahead and mask by direction as well. So that only parts of the mountain that are, I don't know, on a windy day are going to get affected by this avalanche. で、今度はですね、ディレクションというものを使ってですね、ある一定方向だけでマスクができると。ですので、例えば南側だけ影響下に入るとか、北側だけに影響下が入るとか、そういった設定も可能になります。And so you can see now we're isolating the things that are sort of facing us in this direction only above a certain height and only at a certain angle. で、今これでやったことによって3つのですね、定義、高さ、それから向き、それから傾斜角と、それに該当するところだけにですね、雪崩要素が追加できるようになりました。Now we want to turn this into a simulation. So let's go ahead and add a POP network. では、これするためにですね、ポップネットワークを1個用意しまして。And so basically now we have this little network and we have an input for points. So this is just going to be basically like a simple point simulation. で、そこにポイントをですね、1個追加しまして。So if I just hit play now, anything interesting is going to happen. The points are just sitting there because our simulation isn't doing anything. で、今これ、再生ボタンを押しましたけど、何も起きてません。So I'll just go ahead and add some gravity. で、まずグラビティを追加しまして。
And now you can see all of our points are just dropping points forever. で、そうすると、真下に落ちていくわけです。So we actually want to have some sort of collision object in here. で、ですので、コリジョンオブジェクトが必要になります。And the nice thing is, the kind developers at SideFX have made it so that we can turn height fields into collision objects. で、非常に親切なサイドエフェクスの開発者がこれをですね、ハイトフィールドを直接コリジョンオブジェクトに設定できるようにしてくれたわけですね。So I'll go to our collisions tab and click the terrain object. コリジョンの設定をして、テラインオブジェクトというのをコリジョンのタブから選択して、それを実行してやりました。And now when I go back to my particle simulation, you can see the height field has been brought in here as a collision object. で、そうすると、今これでハイトフィールドのところにですね、コリジョンオブジェクトが設定されたのが分かりました。And so now you can see our particles sort of spewing down the mountain, creating a simple sort of avalanche effect. で、これで今、なだれっぽい効果の、最初の一歩が表現できたのが分かります。But let's just go ahead and make this a little more believable, because right now it's just these perfect streams of particles. で、今、見てたシミュレーションでですね、本当にパーティクルが全部一列に流れていくような感じになってました。So the first thing we're going to do is just make it so that only one particle falls down, so we don't have these streams, we just have these sort of leading particles. で、すべてのパーティクルが一様に流れていくんじゃなくて、なんとなくその、順番とか向きとかをですね、もう少しちゃんとしたいわけですね。So there you go. You can see that just falling down and colliding with the landscape. で、今やってるように、値を変えていけば、ちょうどこの尾根ですとか、そういうところに当たってきますけど、それ以外はばらけてるわけですね。And then we're going to create a stream of particles behind each of those. で、今度はですね、このパーティクル、動いたものに対してですね、軌跡が出るような形にしたいというふうにしています。And you can see now if I go ahead and hit play that, if I zoom in here, you can see that each particle is kind of leaving a stream of particles behind the original one. オリジナルのパーティクルのそばで、新しく作ったパーティクルが流れているのがわかります。And just to make this a little bit faster, I'm going to just set the number of points directly to something like 100. で、ちょっと早めに再生するためにですね、パーティクルの数を少し減らしました。There we go. So now you can see that we have these particles and they're creating these kinds of trails behind them. で、これで見るとですね、パーティクルの数が減っただけに、よりはっきりとですね、した動きが分かるのが分かります。And if we hit play again, now you can see we've got these nice streams. They're a bit boring. Let's break those up. 今流れてますけど、なんていうの、本当に線分のような形になってます。これをもう少しですね、Just going to go ahead 広げてみましょう。and add a pop force node. ポップフォースノードへ行きまして、And now you can see them sort of spreading apart and being much more interesting than they were previously. で、これ今広げるとですね、さっきよりもずっと、広がりがあって面白い形になってきたわけですね。Yeah, and that's looking okay. Obviously, you would want a lot more particles than this for a final sim, but it does the job. 大体こんな感じで用意しましょう。本当に最終的な解像度にするんであれば、もう少しパーティクルの数を増やした方がいいかもしれません。And if we reduce the lifespan of the trailing particles, now we get these nice sort of tendrils falling down over the mountain, which you can imagine being kind of like snow or something. で、これからですね、なんか雪っぽくしていくのもいいわけですね。And then just to end off, let's go ahead and add some color to these over their life, so you can imagine them sort of fading out over time. で、これにですね、色をつけたり透明度をつけたりしてですね、ある程度の時間が経ったら消えていくみたいな形にすることも可能です。I'm just going to put down a pop color node. I'm going to set it to use Vexpressions. で、今、ポップカラーノードというのを使って、そこに VEX の式を書いていきます。And basically, we'll just add a ramp that lets you. Oh, sorry, actually, I meant to change this to ramp. There we go. ランプに今変えまして、So basically, so that we can get a color on our particles that changes over the life of the particle. で、これでですね、そのパーティクルの寿命に応じたですね、色付けというのを可能にします。And so if I sort of zoom in here, we'll see that the particle goes from one color to another
over time. It's a little hard to see there, but we'll jump で、up a second. これで見ていくとですね、パーティクルの色がだんだん、白から、白からというか、不透明から透明に変わっていくのがわかると思います。So let's jump up one level, and then I'm just going to merge those two objects together so we can see our particles falling down over our landscape. この2つをですね、つなげて、パーティクルとそれから地形とをですね、一緒に見てみたいと思います。So hopefully, maybe let me just make the particles bigger so that we can see them in the viewport here. じゃあ、ちょっとパーティクルの大きさを大きくしてですね、もう少しはっきりと見えるようにしたいと思います。That's a little easier to see. That's kind of weird. Oh, there we go. And if I hit play, you can't see them. I think they're a little bit behind, so I'll just leave it here so you can see how they come down the landscape and create kind of a snow collapse effect. で、こういうふうにするとですね、なんとなく雪とそれから雪崩のような設定にできます。And that's just sort of a basic example of how you can actually use things directly from the height fields, in this case, this height field mask node, to create something that has nothing at all to do with height fields, in this case, a particle simulation. で、こういうふうにですね、ハイトフィールドと、それからハイトフィールドと、本質的には全く関係のないものをですね、組み合わせて使うことができるということも紹介いたしました。So thank you very much. ありがとうございました。